Cada que México juega en un mundial, miles de personas en el estadio y en sus casas cantan esto. El cielito lindo, el himno oficioso, que no oficial, el segundo himno o himno cultural de México, la canción que une a todos los mexicanos cuando se visten de verde. Pero hay una pregunta que casi nadie se hace. ¿De dónde proviene esta canción? ¿Es mexicana? ¿Es española? Y la respuesta tiene que ver con unos bandoleros, unos contrabandistas, con una sierra que no está en México, con una ópera famosísima, con zarzuelas, con sones jarochos, con marineros que cruzaban el Atlántico cantando. Quédate porque esto va a cambiar el modo en que escuchas esta canción para siempre. Si eres mexicano y no necesariamente conoces que la canción del Cielito Lindo comienza con ay, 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 de la Sierra Morena, cielito lindo, vienen bajando, unos ojitos negros de contrabando. Primera pregunta obligada, ¿dónde queda la Sierra Morena? Bueno, sencillo, en España, en Andalucía. Para ser exactos, cruza Huelva, Sevilla, Córdoba y Jaén. En México hay muchísimas sierras hermosas, pero ninguna se llama Sierra Morena. La Sierra Morena es andaluza y punto. Así empezamos este video. Y esto nos lleva a la siguiente pregunta. ¿Qué bajaba de esa sierra que era tan digno de cantarse? Pues bajaban bandoleros, contrabandistas, hombres fuera de la ley que se movían entre picachos, cañadas y bosques precisamente para evitar los controles de impuestos reales. Contrabandeaban de todo, tabaco, sedas, ganado, mercancía que traían desde Gibraltar, pero su negocio no terminaba ahí. También robaban diligencias, asaltaban viajeros, secuestraban personas adineradas para pedir rescate y atacaban transportes de dinero de la corona. ¿Y por qué allí en la Sierra Morena? Bueno, porque era el lugar ideal. Piénsalo, si viajabas de Madrid a Sevilla, pasabas horas entre montañas sin nadie que pudiera venir en tu auxilio. Quedabas completamente a su merced durante leguas y leguas. Y era el territorio perfecto para vivir fuera de la ley. Pero hay algo que los convirtió en leyenda. No fue solo el miedo que inspiraban estos bandoleros y contrabandistas. Resulta que muchos de estos bandoleros repartían parte del botín ayudando a los más pobres de los habitantes de esa zona. Y eso los transformó en una especie de Robin Hood españoles, hombres temidos y admirados a partes iguales, personajes románticos que vivían a su manera lejos de las reglas de la ley. Pero también esta figura no es exclusiva de Andalucía. Aquí en México tenemos un paralelo muy interesante que quizá conoces. A mí siempre me ha sonado. Conoces a lo mejor la novela de Los bandidos de Río Frío, de Manuel Paino. Allí los dorados eran unos bandoleros que atacaban conductas de dinero, de plata, viajeros en los caminos que iban de la Ciudad de México a Puebla y Veracruz. También andaban entre las montañas y bosques, eran hombres fuera de la ley, igual de temidos que los bandoleros de Sierra Morena. Cualquiera que haya leído esa novela reconoce de inmediato el mismo molde, los mismos paralelos. La leyenda del bandolero romántico es universal, pero en el mundo hispano tiene dos grandes hogares, la Sierra Morena y los caminos de la Nueva España, entre la Ciudad de México y Veracruz, o sea, Puebla y Veracruz. Y claro, como todo lo que se convierte en leyenda, alguien le hace una canción o en general muchas canciones. La Sierra Morena y sus bandoleros inspiraron una cantidad enorme de canciones, por lo menos desde lo que yo sé, desde el siglo XVII. Vamos por orden cronológico porque hay sorpresas. La más antigua que he encontrado se llama simplemente De la Sierra Morena. Es una canción compuesta por un compositor español del siglo XVII, se llama José Marín. Existen dos versiones conocidas de este mismo compositor. Una está en el llamado Códice de Guerra, que es el libro de tonos de José Miguel de Guerra, que se encuentra resguardado en la Universidad de Santiago de Compostela, y la otra versión se encuentra en la Biblioteca Nacional de España.
Aquí les dejo mi humilde grabación de la Sierra Morena de José Marín del siglo XVII. De la Sierra Morena contemplaba los riscos menos firmes al viento, que mi amor al olvido, que mi amor y amor al olvido. Del que sin sentido, ay, del que sin sentido, tiene lejos el bien y el mal vecino, tiene lejos el bien y el mal vecino, tiene lejos el bien y el mal vecino. Más de 3 siglos y ya se hablaba de esta Sierra Morena, que inspiró a tantos compositores y escritores. Avancemos al siglo XIX. En un cancionero español de esa época, anterior a la composición del Cielito Lindo de Quirino Mendoza, aparece la siguiente copla. Escuchemos el texto. Por la Sierra Morena vienen bajando unos ojitos negros, olé Dolores, unos ojitos negros de contrabando. ¿Les suena? Pues claro que sí, esto ya es casi el Cielito Lindo, pero anterior al Cielito Lindo. Y esa misma copla no quedó muda en cancioneros del siglo XIX. Siguió viva en la música popular española, incluso en el siglo XX. En 1950, el compositor vasco Pablo de Sorozábal la incluye en su zarzuela Entre Sevilla y Triana. Concretamente es el número 8, el movimiento Las Sevillanas y Zorongo. Para los que no conocen a Sorozábal, es el mismo compositor de la música de la bonita película de Marcelino Pan y Vino. Todos recordamos esa melodía, Marcelino, Marcelino, que todos tenemos grabada en algún rincón de nuestra infancia, ¿verdad? Muy bonita. Él es el mismo compositor. Pero sigamos, la Sierra Morena no inspiró únicamente coplas populares, también óperas. Tenemos la famosa ópera de Carmen, de Georges Bizet. Los contrabandistas de Andalucía son una parte esencial de la historia. ¿Por qué? Porque en el tercer acto, Carmen se une a una banda de contrabandistas de la sierra y le dice a don José, que era un cabo del ejército, que estaba enamorado de ella perdidamente. Ella le dice, si me quieres, demuéstramelo y vete conmigo, deja todo y vete conmigo a la sierra. Don José deja todo por ella. ¿Todo para qué? Para que ella se enamorara de un torero llamado Escamillo y lo cambiara. Ah, o sea que lo que la vida le hace a uno, ¿verdad? Y ahora cruzamos el Atlántico. En México tenemos un son jarocho famosísimo, el butaquito. Pero bueno, un momento, ¿qué es un butaquito? Es un butaque. El butaque es una forma antigua de decir butaca, o sea, una silla poltrona, un sillón, un asiento de descanso.
y el butaquito ya canta. De la Sierra Morena, cielito lindo, vienen bajando un par de ojitos negros de contrabando. Y también ese lunar que tiene, cielito lindo, junto a la boca. No se lo des a nadie, cielito lindo, que a mí me toca. De la Sierra Morena, cielito lindo, vienen bajando un par de ojitos negros, cielo adorado de contrabando. De la Sierra Morena vienen bajando un par de ojitos negros, cielo adorado de contrabando. Esto es anterior a Quirino Mendoza. Las coplas del cielito lindo ya vivían en México en forma de son jarocho antes de que Quirino Mendoza les pusiera música en su canción. Aún en el siglo XX y siglo XXI se sigue hablando de los bandoleros de Sierra Morena. Hay un precioso pasodoble que es uno de mis favoritos, Capote de grana y oro, de los inmortales Quintero, León y Quiroga, que habla de un torero andaluz fallecido y en su letra pide que lloren los bandoleros en los picachos más altos de la sierra cordobesa. Los bandoleros de la sierra llorando a un torero muerto. Esto es poesía pura. Una vez más, la Sierra Morena. Que lloren los bandoleros en los picachos más altos de la sierra cordobesa. Que lloren. Y entonces llega el año de 1882. Un compositor mexicano llamado Quirino Mendoza y Cortés publica su Cielito Lindo. Aquí hay que ser justos y precisos. Quirino no inventó ni la Sierra Morena, ni los ojitos negros de contrabando, ni el lunar junto a la boca. No inventó el cielito lindo como expresión cariñosa. Esas coplas ya existían, se cantaban, circulaban, se repetían en Andalucía, en La Habana, en México. Hay incluso piezas antiguas en Argentina, en Ecuador, en diferentes partes del mundo hispano que cantaban las mismas coplas o muy semejantes. Pero lo que hizo Quirino Mendoza fue igualmente valioso, incluso más. Tomó esas coplas que flotaban entre continentes y les puso una música ya mexicana, una música nacida del corazón mexicano y Xochimilca de Quirino Mendoza. Y por supuesto, esta música fue abrazada por México como propia y 140 años después se sigue cantando en los estadios del mundo entero cuando juega la selección. Y no solamente, es un segundo himno de los mexicanos. Pero para entender esto les tengo que explicar cómo funcionaba la música en el mundo hispano hace siglos, antes de que existieran los derechos de autor, los discos, el streaming, el YouTube. Las coplas eran de todos, eran patrimonio común. Los marineros las cantaban en Sevilla mirando a la Torre de Oro, en Sanlúcar de Barrameda antes de zarpar al Nuevo Mundo, las iban tarareando a bordo a mitad del Atlántico, llegaban con ellas a Santa Cruz de la Palma, a La Habana, a Veracruz, y de vuelta, ida y vuelta durante 3 siglos. A esto se le llama cantes de ida y vuelta precisamente, melodías y coplas que nacían, por ejemplo, en Andalucía, cruzaban el océano, evolucionaban en América, en las Indias con nuevos ritmos e instrumentos y luego regresaban transformadas a la península ibérica. ¿De quién son? De todos, del mundo hispano completo. México no es la excepción. Hay muchas canciones populares mexicanas que tienen coplas nacidas en España que ni siquiera sabemos que son de por allá. Y son coplas que también aparecen en canciones argentinas, venezolanas, colombianas. Por ejemplo, veamos estas coplas viajeras, ejemplos de ellas. De tu ventana a la mía me tiraste un limón. El limón cayó en el suelo, el agrio en mi corazón. Esta copla la han escuchado en muchas canciones. Yo la he escuchado por lo menos en una canción de Julián Álvarez, también el dueto de los Huizapoles, de allá de Baja California Sur. O sea, no tiene un solo dueño, aparece en todos lados. Hay otra copla también flotante. La original española dice: manzanita colorada que en el suelo te cogí, si no estás enamorada, enamórate de mí. Seguramente la han escuchado o han escuchado algo muy semejante. Compárenla con con las mañanitas, que dice: amapolita morada de los llanos de Tepic, si no estás enamorada, enamórate de mí. Misma estructura, mismo ritmo, misma invitación. Una copla en el viaje de ida, la otra en el viaje de vuelta. Y luego está otra joya: quien te puso petenera no te supo bautizar.
La petenera es un palo del flamenco, un cante muy antiguo, y lo curioso es que hay musicólogos que sostienen que la petenera tiene raíces en Veracruz o en Andalucía, ida y vuelta otra vez. Tengo un video sobre el tema, sobre la petenera. Estas coplas no tienen dueño, no tienen país, tienen historia, tienen océano, tienen siglos de voces cantándolas a uno y otro lado del Atlántico. Pero hay algo que quiero decirles y que es lo más importante de este video. En México a veces sentimos que lo español nos es ajeno, como si viniera de otro lado, de otra gente, de otra historia, como si fuera una cultura extranjera que no tiene que ver con nosotros, como los alemanes, los franceses. Y entiendo de dónde viene este sentimiento. ¿Por qué? Porque tenemos muy poca información de nuestros propios árboles genealógicos. Pocos mexicanos saben realmente quiénes eran sus ancestros de hace 10, deja ya 15 generaciones atrás. Pero los datos históricos no mienten. Casi el 40% de los primeros españoles que llegaron entre los siglos XVI y XVII eran andaluces. O sea, 40 de cada 100. Y el matemático de la Universidad de Yale, Joseph Chang, demostró algo fascinante. Los árboles genealógicos con suficientes generaciones, como la de todos los mexicanos, colapsan y se conectan entre sí, porque si tú vas hacia atrás entre tus ancestros se van duplicando, ¿no? Tienes 2 padres, 4 abuelos, 8 bisabuelos y así. El problema es que si vas bastantes generaciones atrás, se convierte en más de todos los habitantes del planeta. Entonces, ¿qué es lo que pasa? Que repetimos ancestros que van colapsando estos linajes y resumiendo, con suficientes generaciones que colapsan y se conectan entre sí, todos terminan emparentados con todos. Como le he dicho muchas veces, todos somos primos de todos. Solo falta ver en qué grado, ¿verdad? Así que 5 siglos de cruces, de descendientes que se ramifican, familias que se mezclan. Si eres criollo o mestizo mexicano, es imposible que no tengas sangre andaluza corriéndote por las venas. Yo mismo desciendo del conquistador Serván Bejarano. Él era botiller de Hernán Cortés y después de la conquista tuvo su casa al lado del Hospital de Jesús, ahí en el centro histórico de la Ciudad de México. Él fue originario de Belalcázar, Córdoba, relativamente cerca de la Sierra Morena. Y no soy solo yo, muchísima gente en México, en el Estado de México, desciende de Serván Bejarano, sin saberlo siquiera. Y bueno, ¿no me crees que tienes ancestros españoles? Te voy a dar una pista genética muy concreta. Los indígenas americanos no tienen los genes de la calvicie. No está en su código genético. Así que si tienes entradas pronunciadas, si estás perdiendo el cabello o eres calvo, bueno, pues esa es la firma de tus ancestros peninsulares en ti. Ahí están, escritos en tu cabezota literalmente. Así que esas coplas de Sierra Morena no nos son ajenas. Son tan nuestras como las de cualquier andaluz, porque nuestros ancestros de hace 15 generaciones, incluso 10 generaciones o menos, las canturreaban mientras esperaban sus documentos en Sevilla o a bordo de los barcos a mitad del Atlántico, o en los puertos de la Nueva España recién llegados. Y después sus hijos la siguieron cantando ya como novohispanos, sus nietos y posteriormente sus descendientes ya como mexicanos. Entonces, ¿el cielito lindo es español o mexicano? Y la respuesta sería los dos y ninguno. Es del mundo hispano. Las coplas de la Sierra Morena, los ojitos negros de contrabando, el lunar junto a la boca, el cielito lindo como expresión de cariño, todo eso viene de Andalucía y cruzó el océano durante siglos en boca de marineros, comerciantes, emigrantes. Es un patrimonio compartido que no tiene fronteras. Pero la música, esa melodía que hace que 80,000 personas canten al unísono en el estadio de cualquier país del mundo, cuando juega México, esa sí es de Quirino Mendoza y Cortés, compositor mexicano, 1882. Y cada intérprete que la ha cantado desde entonces le fue poniendo algo de su idiosincrasia, de su talento. Y así funciona la cultura viva, así funciona la música que de verdad dura. La próxima vez que escuches Cielito Lindo en un estadio, ya sabes lo que está sonando. Los ecos de unos bandoleros andaluces bajando de la sierra, 500 años de historia compartida entre 2 orillas del Atlántico, y la música de un compositor mexicano que supo darle forma definitiva a todo eso.
y yo creo que eso lo hace más bonita, no menos. Si llegaste hasta aquí, ya eres mi amigo. Y ya sabes lo que sigue. Regalarnos un like si te gustó el video. Suscríbete porque aquí hay mucho más de esto. Historia, música, cosas que nadie te contó en la escuela. Y en los comentarios me dices, ¿tú tenías idea de que Cielito Lindo venía de la Sierra Morena de Andalucía? Me da mucha curiosidad saber cuántos de ustedes lo sabían de antemano. Y hasta la próxima.